Ntuj me nai, cov niam tus me ntxhais nquag ua luaj yuav ua laib paj ntaub zoo tag npaum no. Niam noj dab tsi yuag yuav yug tau kuv tus me ntxhais zoo nkauj tag npaum yuav txawj ua paj ntaub ua luaj na. Niam, tos kuv nquag los nej nquag, kuv yog nej kuv thiaj li nquag li nej os. Kuv ces yog tias tsis muaj tsis ua ces kuv yeej nyob tsis tau li os, kuv yeej ua ntsia no ua li no xwb. Thaum ub nej nquag nquag ntshe nej hluas nej yeej nquag nquag li no, kuv thiaj li zoo yam nej os. Me ntxhais, yog li koj hais mas thaum ub niam quas nquag es niam mas sawv puag thaum 3 moos xwb mas niam quas nquag es koj txiv thiaj tuaj pom niam, koj txiv thiaj li muab niam zij kiag los niam thiaj yug laib koj es koj thiaj nquag ua luaj li koj mos. Li ntawd niam, cia kuv mam li xyaum sawv ntxov ib yam li koj seb puas muaj Hmoob tuaj tham kuv. Me ntxhais, yog li ntawd mas kuv tus me naib quas nquag lawm thiab kuv tus me naib zoo zoo nkauj, cov niag Hmoob uas dog dig nyob hauv peb lub zos no mas txhob tham kiag na. Yuav tsum tham cov uas muaj nyiaj nplua nuj es muaj tsheb loj tsheb me tuaj tham xwb mas kuv tus ntxhais mas yuav, yog cov niag dog dig mas tuaj mas niam tsis pub yuav kiag na. Ntuj niam, hais tsis tham cov hauv zos no xwb, yog tsis tham cov hauv no nim muaj nraug tuaj tham, nyob tav no twb tsis tau pom ib tug hluas nraug haib haib yam koj hais ko li as, xyov puas muaj. Me ntxhais, muaj hos. Cov uas muaj muaj thiab zoo zoo tsoog muaj tsheb muaj ris tsho zoo zoo hnav mas muaj kawg hos, nyob puag tom Vias es tuaj koj tham cov tom Vias xwb no, koj txhob tham cov niag hauv zos no. Ua li ntawd mas niam, mam li ua li koj hais os. Pov Twm, cas tsis pom kov kom tooj na, tsis pub de zaub los ua noj mas. Yus kuj mus de yus mos, yus poj niam yus mus de yus. Pov Twm, yog txhib tsis tau koj na, yog tias tsis mus kuv mus de tau xob nrog kuv noj, tsis pub koj noj. Kuv tsis nrog koj noj li mas, kuv mam noj mov qhuav. Cas tsis pom muaj tej zaub no nkees ntas npaum thiab ne. Kuv noj mov tod ci lawm xwb ntag, nkees ntas npaum no na. Muaj zaub los ua tau rau niag nus Qaum Twm nws noj xwb ne. Nkees ntas npaum no noj tau ci lawm xwb. Ci, nej puas tau noj su? Es tsis tau noj su a, hais tsi os? Tsis tau noj su los twb yog kuv nkees nyob tom tsev, kuv tuaj nrog koj nyob xwb. Laib kawg las, yog tias es xav tuaj nrog kuv nyob tuaj, kuv nyob ib leeg kuv laj nyob los. Niam, muab txog koj mus tshauv zos. Ci, nej muaj niam muaj txiv nej puas khwv na los? Es khwv ho, muaj ub muaj no ua ntau ntau xwb os. Mus ntshauv es koj niam thiab koj txiv nkawd twb xiam tag lawm es tshuav nej ib nus muag xwb, nej noj li cas nyob li cas xwb na. Ntuj, niam hlob, kuv niam kuv txiv nkawd tuag tag ces wb ces haj tau zoo os. Kuv niaj hnub ces niaj hnub kov xov tooj, kuv ces niaj hnub pw, pw thiaj li nkees nyob thiaj tuaj nrog Ci nyob xwb. Ntuj, es xav tias ntshe niam txiv tuag tag ntshe nej yuav, txom nyem yuav tsis tau zoo no, niam txiv tuag tag nej haj yam tau zoo. Tau zoo tshaj plaws, tau lub pw pw ho, tsis nyuaj siab hlo. Niam txiv nyob ntshe tseem leb mus ua teb qhov puav thiab lawm. Ua es Maum Nrhov es koj niam koj txiv tuag tag nej nim nyob tau haib mus ko ntag los? Es kaj siab npaum ko ntag tsis muaj twg hais nej los thiab nej tsis ua liaj ua teb os, nej nyob xwb los? Ntuj, Ci, niam txiv tuag tas mas haj yam tau zoo, liaj teb los tsis tau ua ho. Tes nplej ces muab xaub rau lawv ua tas ces lawv nqa mov tuaj rau yus noj tiag. Pw. Cia yog koj tsis ntseeg na, hnub koj niam koj txiv tuag tas me, koj paub tias tau zoo npaum cas tiag. Hu yus, xav tias ntshe niam txiv tuag tag ntshe yuav txom nyem yuav tsis tau zoo no, cas niam txiv tuag tag niam tau zoo ua luaj. Niam txiv tuag tag tsis hais tias yug ho niam txiv tuag tag mas rog li rog, niag ntsuag rog ntawd. Niam laus, peb lam tuag tshaib os. Peb niam peb txiv tuag tas los peb tsis tau noj kawg li mog. Ho tsuas kuv niag nus thiaj ua laib tsawv xwb, kuv ces nyob yeej tau noj li ho wb na. No ces cawv tas. Hu, lub tej kov xwb mas tsis pub tej kov lauj. Tuaj muab kov ces tsis zaj tas mas koj nkaus twb tsis txuam tes li. Yog mas ntshav hais zaj twg los koj qhuas koj qhov yog thiab koj hais koj qhov lom zem xwb ces tav su kav tsij mus tsev, kuv yuav hais kuv tus ntxhais mus ua su noj. Ntsuag, niam hlob, nej ua nej noj nej os, kuv nrog Ci nyob ib chim Ci mam ua rau ub no Ci yom. Ci wb ua phooj ywg ntev ntev no kuv tsis tau tuaj tsom zos Ci ces tuaj tsom zos Ci, nej ua nej noj Ci nrog kuv nyob no mas. Koj tsis mus tsev mog, es kuv tuaj kom kuv tus me Ci mus ua su noj ne, es koj tsis muaj hauj lwm ces koj nyob koj ntawm ko es nws mus ua su peb no. Ces li ntawd mas nrhauv es kuv yuav pais ua su rau kuv niam lawv noj ces ib chim mas wb mam nyob dua na. Cia kuv twb xav nrog koj nyob es kuv thiaj tuaj, koj mus ua su noj es kuv mam nyob no tos koj xwb mas yom. Li ntawd los li ntawd no. Tuaj Tsheej, zov. Ob hnub no ua tsi no cas koj tsis tuaj saib kuv li na? Twb yog ob hnub no mus pem teb thiaj tsis tau khoom tuaj saib koj xwb. Cas sawv li koj tsaug zog, puas yog koj nyuam qhuav sawv a? Twb yog mus pem teb los sab nkaus los tsaug zog xwb. Los txhob khwv os, tsam ces tsis zoo nraug. Cia txiv khwv no seb nej puas nyiam na. Ntuj, Tsheej, koj thwj kuv xav tais xwb, kuv nyiam cov nraug nquag yam koj thiab kab loj loj ntug yam koj xwb. Yog mas tij, cov nyob peb zos no ces cov kab loj loj thiab zoo nraug ntawm peb zos ces muaj tsawg leej xwb. Tsis, Tsheej, hauv peb zos no koj ib leeg nquag nquag zoo nraug coob coob los kuv thiaj tham koj ib leeg no. Tab sis koj, koj muaj ib qho tsis zoo na, koj muaj ib cub ua na. Koj hais lus yau yau kuv twb tsis hnov li, hais lus kom nrov ntsis mas. Ua yus, ua no ua teb heev, nplej txhav nkaus hais lus yau yau xwb. Koj Tsheej, kuv ntsia koj tsis dhuav li os, cas koj tsis tuaj tham kuv hmo ntuj, koj tuaj tham nruab hnub na, tsam neeg pom pom txaj muag. Tsaus ntuj twb pw ne, tsaus ntuj ces tsis khoom tuaj. Nruab hnub no hauj lwm ntawm tsev ntau ntau thiab, nkees ua hauj lwm ces thiaj khiav tuaj nrog koj hais lus. Tuaj puas tab twb tias nquag, cas tsam no tseem hais kom thiab lawm. Nquag ces nquag zoo xwb os, nim dag kuv li ko thiab os. Ces twb tsis tham tau ntev tsawv no, cov twg tuaj los yaum deb no xwb, zoo yog puas laib. Tsheej, laib kawg mas, kuv twb tos koj lo lus ko los ntev os, cas koj laib kawg mas. tau tus nraug es raug loj na los. Nus, muaj kab tiag ces koj raug loj na los. Es xyov tsis paub thiab. Ub, tus nus, nus, raug tiag muaj kab tiag. Cia kuv kam wb ob leeg tham os. Ob lam tau na, tej tus ua nraug es tag nrho lub zos no tej twb tsis kam tham twg, tej twb tham nws ib leeg, nim kam koj tham os. Yog, cia tsis ob leeg tham mog. Zoo nraug tag npaum no na. Tus nus koj npe hu cas koj puas nyiam kuv na los? Kuv npe hu Ntxawm Qaum Ntuj na. Ntuj, cia lub ko kuv npe cuam xwb, kuv npe kuv niam muab qaib muab qe tis lub npe hu Ntxawm Qaum Ntuj no a. Ub, ci txav ntej, muab kev cai ne. Ntuj, tus nus, yog nej zoo nraug nej mas tej taw loj yom. Cas koj tsis tham kuv, koj tham cia tsi, cia tsis ua nkauj, kuv zoo nkauj tshaj tham kuv xwb yom. Tus nus, cas nej niam txiv no tsis yug nej los cas nej muaj mam xaum loj luaj na los, zoo nraug dhau. Tus nus, cas nej mam xaum loj luaj na los, zoo nraug tiag tiag. Nyob tsis no na. Mus nrhaub, mus nrhaub, mus nrhaub. Koj tsis rau kuv nrhaub na. Ub, puag ci no mas ntau tom tau hauj lwm no ho. Qhov tej pawv, qhov zoo pawv tav ne. Ub, koj tus nrhaub koj mas ntxim ntxub tshaj yom. Saib koj pais tsev ib chim nws pais tsev koj mam li tuaj pais. Ua li ntawd mas. Saib, koj nyob koj tau mus tsev los? Tau kuv muab kuv tsheb thauj mus tsev. Ua, mas nyiaj mus lawm. Ces tau kuv mus thiab. Ub, cas niag poj mus nrhaub ntawd ntxim ntxub ne, tseem txeeb kuv tus nraug thiab lauj. Tshaib plab los tshaib plab, nyiaj ntev los tsis tag tiag, muaj nyiaj los npav li os. Kuv twb muaj tshav nyaj na, tshav ces muab ib qho kuv yuav npav. Ntuj, cas muaj nyiaj lawm, twb muab nyiaj coj ua phaib tag os. Kuv lub xov tooj kuv twb muab pauv ua phaib tag, twb tsis yeej twb swb. Tshaib plab li pais nrhiav mov noj pais. Ua twb cas tsis muaj nyiaj poob tag na. Ub, tsis ua kom tau nyiaj, ua kom poob nyiaj xwb tiag. Mus ntshav, koj cia muab koj xov tooj ko coj mus muag yuav mov noj mas. Ub, tsuas xaj twb nim muag lawm. Tshaib plab tag npaum no, mus tso zog pem ci, noj mov pem ci lawm xwb. Koj mas ntxim ntxub dhau lauj. Ib qho qho los mus pem ci, koj mas mam qhav koj mus koj tau noj yom. Thiab tsis kuv rau plab mas. Ci koj ua tsi na? Koj tuaj, kuv tsis ua tsi a, thab tshuaj hab tsi os. Nyob los nej tau noj su na? Ces mus ua si ha. Yog kuv es xyov puas khoom a, koj pais xwb os. Koj kav tsij mus koj xwb, koj txhob tuaj hais kuv tus ntxhais, kuv tus ntxhais maj paj ntaub no. Luag, nws yog hais koj yog los, kuv tuaj hais ci na, nej cov laus mas tsis paub tsi xwb cai coj. Os, koj yuav mus koj kuj mus koj, koj tsam hais li ub no rau tej laus thiab no. Ub, nej cov laus mas tsis qhau cai peb cov hluas pheej hais luaj tiag. Es mus nrhav koj pais xwb, pliag tsam kuv niam ces koj pais koj mas. Ub, nej mas tsis kav ntxhais nrog peb mus si li os. Kav liam mas peb mam mus peb os. Ub, Me ntxhais, niag maum ntshauv no mas cas tsis paub nyuaj siab li os. Niam txiv twb tuag tag, mov twb tsis muaj noj tag nrho los tseem mus ub mus no thiab tsis paub nyuaj siab. Tsis niam, niag maum ntshauv ntawd twb yog nraug xwb los twb tsis paub dab tsi li mas, niaj hnub ua si xwb os. Ci, hnub no koj nyob xwb los pom khoom nrog kuv hais lus ib pliag. Tuaj los tsheb khoom kawg mas. Zov. Me tub, koj pheej tuaj nrog kuv tus ntxhais hais lus dab tsi lawm? Kuv tus ntxhais ko kuv ua cia tham tub nom tub tswv xwb na. Es niam tais, wb twb sib tham tau ntev ne. Ntev li cas na? Kuv tus ntxhais no zoo nkauj li zoo nkauj kuv yeej tsis pub tham koj na. Zoo cuag ntxhais qaum ntuj xwb na. Kuv tus ntxhais ntawm no nquag li nquag na, kuv yeej tsis pub tham cov niag tub ua liaj ua teb zoo li nej na. Nquag li nquag na. Niam, txhob hais ko Tsheej mas, kuv twb nyiam Tsheej ne. Nyiam li cas na? Kuv twb tsis nyiam nws li na, koj pheej nyiam nws dab tsi na? Kuv cia nws mus tham tub nom tub tswv xwb hos. Kuv pub koj tham nws na. Niam, tsuav koj txhob cem Tsheej os. Hais li cas lawm? Seb koj yug kuv los seb kuv yug koj xwb mas, kuv hais tsis tau koj li os. Niam tais, wb kev hlub xwb os, tsis koj teeb meem koj txhob hais os. Es koj tseem yuav hais li cas na? Es tseem tsis yog kuv teeb meem li cas na? Hlub kuv tus ntxhais mus tau koj es koj tsis hlub kuv tus ntxhais ces nyuaj kuv xwb los mas. Niam tais, koj txhob hais ces koj mas pom kev ntau. Niam tais, koj tsis paub, kuv twb kheev ntaus niam tais zoo li koj ntaus tus los. Tsov luag na, khaus tawv los cas nws tseem tuaj thab kuv tus ntxhais.